Ya, pemirsa Marwan Show, 45 minit hana terasa kebersamaan lôn tuan dengan The Plug Band nyoe, ya, karena lagi teupeugah siat nyan, rasa kangen mesin ka trép hana meureumpok, jadi seolah-olah sijeuem nyan begitu singkat lah bagi kamoe. Kemudian ni, ya, jadi lagèe nyang karena kamoe janjikan bunoe pemirsa, kamoe membuka di via interaktif kamoe nyang di nombor nyang ka lheueh kamoe sebutkan bunoe di 08217604692. Inan kamoe teurimong mungkin peue tanyong mungkin dengan lhèe droe personil nyang hadir nibak malam uroe nyoe. Mungkin na rasa neuneuk peudeungoe lagu gobnyan atawa neuneuk tanyong sipeue-peue meusti tentang perjalanan karir ureueng nyoe. Ya, ban. Jadi kamoe preh di nombor nyang tertera di bak layar kaca droeneuh pemirsa. Jadi, ya, sambil geutanyoe preh-preh nyan pemirsa, jadi lôn tuan mantong lé lôn peugah-peugah haba lé sa deungon Bang Isa. Iya, Bang Isa. Lagèe tateupeue cit, nibak The Plug Band nyoe di usia nyang ka leubeh kureueng 6 thon. Ya. Ya. Mungkin na suka duka jih nyang neurasakan lé ureueng droeneuh keunan lé. Berawal ureueng droeneuh neupeugöt saboh pondasi jadi dasar phon, begitu banyak rintangan dan tantangan di The Plug Band nyoe. Jadi sesuatu yang sangat berkesan bagi droeneuh peue atra, Bang? Meunyoe kesan nyang sangat berkesan tu, The Plug ini dari tidak ada. Dari hana. Dari hana memang tapeuna. Dan jinoe kana, Bang? Jinoe kana. Kana, alhamdulillah, ha. Alhamdulillah. Kana si mirah lah. Sudah diterima oleh masyarakat. Dan kana si mirah lah di rumoh. Karena awai tabentuk The Plug nyoe, Bang. Betul. Jadi ureueng peugah nyoe tu, band apa itu? Nyanyian sekali ke pop, sekali ke dangdut, sekali ke Aceh. Okey, ta stop lé, Bang, tatimong lé pun. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, dengan soe, Dek? Dengan Mela di Lhoknga. Dek Mela di Lhoknga. Ya, Dek Mela mungkin malam nyoe na peugah haba ngon soe, peugah dengan Bang Isa nyang pakai kacamata sama dua kamoe, ngon Bang Yuda yang ganteng dan Bang Ebon yang masih misterius. Nyang phon ngon Bang Isa jeuet. Bang Isa jeuet, Dek, hana peue ada neucok phon rumoh. Ada keupeue-peue that. Okey, Dek Mela. Tuan. Neutanyong peugah haba ngon Bang Isa, silakan, peue neutanyong, Dek. Assalamualaikum, Bang Isa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka jaya neuh. Hah? Ka jaya. Ka terkenal. Oh, Aceh Jaya. Oh, Aceh Jaya. Oh, ya, ka jaya, Aceh Jaya lah. Ya, dulu Aceh Jaya. Okey. Pokoknya nak geduk rela punya ka terkenal. Ya. Hah? Aduh. Kiban, Dek? Ka rela, Bang. Tu ni, si pun wajah tu ke? Oh, Bang Isa. Oh ya, nyan pun likot na, agak mayang-mayang. Iya. Ya, Dek Mela. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah, bagus. Halo. Halo. Awai. Ya, Mela. Tuan. Ya. Silakan, Dek. Selamat Bang Isa beuh. Hai, barokah hana tameurumpok lé. Nyan bak TV ka deuh droeneuh. Oh, beuna, ya. Selamat meusti kon, barokah hana tameurumpok nyoe. Oh, kalon ka ganteng, kana ka deuh TV. Hai, salam kenal keu ngon neuh nyang dua-dua droe nyan. Aneuk duri lah, mo. Nyoe Yuda, nyoe Lhoknga jih, nyoe. Nyoe Lhoknga jih, Bang Ebon. Salam kembali, salam duri kepada Mela. Mela, Mela. Mela. Tuan. Mungkin Mela, yang sangat berkesan di The Plug Band nyoe peue atra jih nyang berkesan? Peue lagu jih, Dek, peue ureueng jih lucu-lucu, peue atra nyang berkesan bagi Mela? Lucu jih. Lucu deh, ya? Lucu. Gemes gitu, eh? Gemesin gitu kan, eh? Nak napah je. Okey. Jadi, Mela. Cocok hana, cocok hana gura. Mela, Mela. Jadi Mela, apabila Mela na hafai lirik dari salah saboh lagu mantong dari The Plug Band, mungkin geupeugah lé Sa na sesuatu untuk Mela, na hadiah peugah. Ya, peue atra jih kira-kira na hafai lagu dari The Plug Band, Biok Syuk Khong mantong bijeuet. Lagu Pelewer saboh nyang judul jih, alah, peue tu? Peue judul jih, Dek? Bacut mantong. Bacut ka, bacut ka, peue na? Hana peue, dua kat kerata je, cit. Jeuet, adak leubeh jeuet, hana peue, Dek. Nyang lôn teupeue bacut. Pungo gob, bèk pungo lé lôn. Oh, ya. Nyang peue lagu nyan? Lagu Hobi Ureueng Jinoe. Hobi. Hobi Ureueng Jinoe. Oh, meunan. Oh, nyan judul jih, Dek, ya? Kon judul, tapi lagu. Ya, judul ya. Oh, lagu jih. Oh, jadi bunoe adek nyan ka adek meulagu nyan, adek baca, ah? Oke. Jadi Mela, Tuan. Nyan mantong nyang ditanyong-tanyong keu ngon Deuprak Band, dek? Laén? Ya, selamat mantong. Ya, ya, terima kasih kepada Mela yang kali ini. Semoga sukses selalu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe ka terkenal, bèk tuwo-tuwo lah keungon. Oh, ya, insya-Allah. Gua lebih gula. Hai, salam mandum keu ureueng nyang na di Kraf. Ya, oh, jiôh that apa dia? Karena lôn dari Bang Isa dari Kraf, kan. Ya, insya-Allah. Oh, ya, watèe na tom jak keunan. Siap, siap. Kraf nyan peue? Kraf nyan sebuah perusahaan. Oh, perusahaan kayèe? Ah, kemudian jak laut mencangkul. Oh, betul, ya. Jikrak bang na. Oke, Mela? Tuan. Mela nan asli peue? Mela rat peue Mela mantong? Memang Mela asli. Mela asli, ke Melati, ya? Ya. Oke. Nyan mantong Mela? Ya, nyan mantong. Jadi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Sama-sama ureueng keureuja bak Kraf cit. Meunyoe kamoe di Aceh Utara, Kraf nyan pabrik kertas. Pabrik kertas. Ha, Kraf, ha? Ya, Kraf. Jadi, kayèe-kayèe, pabrik kayèe lah, jelas, ya? Ya. Oke. Jadi, keu Dek Mela bunoe, meskipun memang hana menyanyikan lagunya, tapi nyan beutôi bunoe lagu bunoe? Ya, beutôi. Nyan lagu di album yang ke-7. Ya, karena saking kamoe teurimong sidroe peunelpon teuk, ya, kamoe teurimong ternyata Bang Ebon le that peunelpon malam uroe nyoe, Bang Ebon. Jadi, karena berhubung watèe geutanyoe memang agak singkat, tapi kamoe teurimong sidroe peunelpon teuk pemirsa, meunyoe bunoe na Dek Mela di Lhoknga. Seolah-olah bunoe neugeuduri droeneuh. Cuman karena droe mantong mungkin kan pakai kacamata uroe nyoe agak susah bacut. Susah bacut mungkin mengingat. Igoknya bikana cit punya anak asli bukan peue Mela kah? Pukul Melati atau Mela rat. Oke. Oke, Bang Yuda, bunoe meunyoe Isa sendiri ka lheueh geuceritakan bunoe kesan yang sangat luar biasa untuk perjalanan di Deuprak Band. Meunyoe droe sendiri selama bergabung di Deuprak Band, na sesuatu mungkin na kisah suka duka jih nyang neualami lé droeneuh? Ya, mungkin teungoh naik panggong, ban setel drum, bram, ka hana seti, ka patah seti, ka. Na sesuatu mungkin yang sangat berkesan, Bang. Kira-kira peue atra, ya? Nyan itong suka, le suka jih, Bang. Le suka jih? Suka jih. Insya Allah le suka. Hana le duka, Bang? Hana le duka. Ah, kadang-kadang droeneuh gak akai mungkin, ah. Dan tak ada, Bang. Gak, dan memang gak memang. Gak ada, Bang. Gak gelap. Oke. Ya, kamoe mantong teurimong di 082176304692 di via interaktif kamoe di Marwan Show malam uroe pemirsa. Jadi, kamoe tetap mantong buka sidroe peunelpon teuk. Dan lagèe neuteupeue cit pemirsa, lôn tuan akan lôn sediakan salah satu keping kaset apabila bagi droeneuh yang mampu menghafal satu lagu dari Deuprak Band di Marwan Show malam uroe nyoe. Meunyoe bunoe na Dek Mela yang selalu ingat akan Bang Isa, ya. Jadi na sesuatu kenangan bagi gobnyan, mungkin hai kenangan selaku ngon lah maksud jih, ya. Apakah ngon saboh sikula biasa, ya? Nah, karena biasanya ureueng le ngon. Le ngon gobnyan. Karena gobnyan memang ureueng peramah, Bang, ah. Oke. Nah, meuseu Abang Ebon sendiri, na sesuatu suka duka jih, Bang, selama di Deuprak Band, Bang, peue jih peue, Bang? Ya, suka-suka duka memang le, lah. Jadi, memang bak dap timang nyoe hék. Hék. Jadi, untuk na ngon tu nyang meunoe, na ngon nyang meudeh, kan. Jadi, susah jih, Bang. Ibaratkan lagèe saboh keluarga, Bang, ah. Cuman aku suka jih, até live perform, ya, kompak, alhamdulillah penonton pih lumayan, ya, antusias. Jadi, sebagai yang tertua di Deuprak Band nyoe, Bang, kan, mungkin dah hadapi personil nyoe kan macam-macam watak-watak ngon nyoe kan. Nyoe ibaratkan lagèe saboh keluarga. Adik nyoe, adik lagi ban kan. Tapi teungkoh lé bacut Bang, apa, Bang Ebon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dengan soe nyoe, Bang? Dengan Teungku Abdul Aziz nyoe, Bang Marwan. Oh, Teungku Abdul Aziz di Ulele. Nyoe, nyoe, Bang Marwan. Ulele. Ya, peue haba, Teungku? Sehat, alhamdulillah. Bang, peue haba? Sehat, Bang? Ilôn nyoe kam lama sehat, Bang, nyoe. Ka payah haba helm, ho jak payah haba helm, Bang, nyoe. Oh, meunan, eh? Ah, meuglam. Ah, tak ceria lôn kalon. Ya. Tak jaya lah. Amin. Teungku Abdul Aziz, uroe nyoe posisi abang di pat, di rumoh peue bak warong kupi, Bang? Di rumoh nyoe, di keudroe, Bang, rumoh aja lôn mat. Langsung jiôh. Oh, di keudroe, ma. Neubayang-bayang mantong, Bang, nyoe neubayang-bayang, meunan neubayang-bayang, ma. Lôn bayang droeneuh, droeneuh bayang lôn. Meunan, ha? Memang sabe terbayang wajah droe. Beutôi, Bang, na putra. Jadi, Bang Abdul Aziz, Ya, ya. Na peue-peue neutanyong mungkin dengan abang tanyoe nyang ganteng nyoe lhèe droe, Bang, silakan Adun. Lôn bi watèe keu droeneuh Adun. Silakan. Ya, ya. Untuk kawan-kawan lôn nyan memang, pertama, saleuem Teungku Muhammad Isa, ka jaya, ka maju, alhamdulillah, ka tuwoe, mungkin bak pelabuhan, nah, biasa kamoe duek-duek, nah. Beutôi kamoe jih. Awak tadi buka. Iya. Sayang dengan usaha nyan kiban jinoe ka, jinoe ka. Wajah-wajah kamoe jih bacut, Bang, kamoe di menur meunan wajah keuh. Bibi tak okey. Ya, terima kasih ke Bang Aziz. Mungkin Bang Aziz nyang na di Ulèe Ilé. Nyoe keunan harôh ingat-ingat lé Mak Marwan. Meunyoe bunoe Mela, nyoe Aziz, ya. Terima kasih kepada doa jih, doa Bang Aziz, ya. Teungku Aziz, Teungku Aziz. Ya, Teungku Aziz. Ya, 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 Mak Marwan. Jadi, nyoe ngon dua, ngon awai, ngon biasa, Bang? Memang sabe kamoe maupun curhat biasa ngon gobnyan. Mungkin jinoe ka tuwoe keu lôn, ah. Watèe pèk-pèk barang bak pelabuhan, Bang? Ha? Watèe pèk-pèk barang bak pelabuhan, anu kiban? Kon, maksud memang jinoe karena ka maju, mungkin ka tuwoe keu teuma, hana masalah sih. Mudah-mudahan ka doa sabe lah. Ha, Adun, meunoe Teungku kan? Ha? Nyang lôn teupeue lôn, Isa nyoe ureueng han pernah tuwoe, Bang. Nah. Ya, cuma ngon sigoe-goe meusti han teuingat keunan. Han teuingat. Ya. Tapi barang tuwoe tinggai-tinggai tadi, Bang. Mungkin karena ka trép aneuk meurumpok. Ka trép meurumpok, ha? Ka trép aneuk meurumpok. Karena lôn kujak. Karena jeumbatan Ulèe Ilé kana dua boh lom, Bang. Ya, awai ka saboh. Nah. Oh. Kejak lewat tapi mungkin lewat jeumbatan layang gede langsung tu, Bang. Betul, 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 Bang. Ya, ya. Insya-Allah. Jadi, Teungku, kesan-kesan nyoe teuingat karena ka trép aneuk meurumpok, ya. Ya, ya. Okey, Teungku Aziz. Ya, ya, Bang. Jadi meunoe mantong, Bang, meunyoe Bang Isa mangat han tanda jinoe. Ateueh nama aneuk moto mirah cèk nyan, na keunyan, meunyoe meurumpok neudrop, bah. Oh, meunan. Neurazia ju lah, meunyoe meurumpok neurazia ju moto nyan, bah. Oh, gèt, gèt, Bang Marwan. Tapi pen mandum moto mirah neudrop. Gèt. Okey. Bang Aziz nyan mantong, Bang Aziz. Gèt, ya, Bang Marwan. Jinoe lôn lakèe bacut, Bang, jinan na fai lagu The Prak Band, biôk mantong, Bang. Na fai lagu nyan, Bang? Jinoe hana lé hafai lagu, hana teuingat lé lagu-lagu. Jinoe memang ingin hafal Al-Quran jadi ketua, hana hafal lagu. Oh ya, karena sibuk, sibuk that ceramah lé, Bang, ha? Meunan, meunan lah. Cuma nyang lagu-lagu yang indah, hana peue-peue kita yang saboh, hana masalah. Gèt, baik. Insya Allah, nanti akan lagu Susi, Bang, ha? Gèt, gèt. Terima kasih, Teungku Aziz. Gèt, gèt. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih meunoe kepada Mela dan juga meunoe na Teungku Aziz. Ya, jadi, Bang Isa, komentar-komentar alhamdulillah dari pemirsa, alhamdulillah cukup gèt. Cuma geupeugah droeneuh peurubah droeneuh tipe sagai ka jaya. Ka jaya, amin, amin. Wajah ka menur meunan lah, ka meucahaya. Ya, meunan cit lagèe Bang Yuda geupeugah, alhamdulillah ka makin sehat serta Bang Ebon cit, terima kasih. Dan terima kasih lé keu The Prak Band nyang malam nyoe ka hadir nibak studio Aceh TV, khusus di program Marwan Show. Saboh keubanggaan bagi lôn tuan cit deungon hadir ureueng droeneuh, saboh motivasi bagi lôn tuan cit, dan taharap moga mantong ukeue, produksi kaset Aceh nyoe akan lebih maju lom, Bang Isa. Ya, apalagi amin. Bersama dengan The Prak Band dan band-band lain tadi, dan maju terus studio musik Indonesia dan maju sisi musik Aceh tadi. Terima kasih Bang Isa, terima kasih Bang Yuda dan Bang Ebon, terima kasih cit, terima kasih kepada The Prak Band mandum. Lôn tuan nyang beutuan menibak meunurot Marwan Show mengucapkan ribuan terima kasih, selamat malam dan meureumpok dan bak watèe dan kesempatan berikut lom. Tetap di Marwan Show, bèk karu-karu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mungkin kepada penonton semuanya, jangan lupa besok malam kami ada di Taman Budaya. Insya Allah kami akan tampil di Taman Budaya. Susi, peue na masalah di kah? Ka duek sidroe lam seupôt lagèe inong maté lakoe. Bèk sampoe di kah mumat. Susi, DJ Baygon, leupah DJ langsong teuga, hana beudôh lé. Alah, euma, hei. Ayah.